Fe anwyd Gwenallt ym Mhontardawe yn y flwyddyn 1899. Ond fe maged ym Mhentref Alltwen Gerllaw. Ac mi ath i'r ysgol, yr ysgol ramadeg, neu'r ysgol sir fel o'n nhw'n galw i prynu, felly yn Ystafera. A fan honno mi gafodd e neb llai na Kate Roberts yn athrawes iddo fe, athrawes Gymraeg, wrth gwrs. Ac erbyn diwedd yr rhyfel byd cynta, ar ôl iddo fe dreulio 2 flynedd yng Ngharchar, yn Dartmoor a Wormwood Scrubs, am i fod yn wrthwynebydd cydwybodol. Ar ôl 2 flynedd o garchar, mi ath i Goleg Prifysgol Aberystwyth yn y flwyddyn 1919. A fan honno, mi raddiodd yn y Gymraeg, a'r flwyddyn dilynol mi raddiodd yn Saesneg hefyd. Ac yna treulio rhyw 2 flynedd yn athro ysgol Sir y Bari. Ac yn 1926 yn ennill wrth gwrs i gader gynta, cader yr Eisteddfod Genedlaethol yn Abertawe. Ac mae'n stori enwog iawn am yr Eisteddfod honno. Roedd Lloyd George pryd hynny wrth gwrs y prif weinidog a oedd yn ffyrnig iawn yn erbyn y gwrthwynebwyr cydwybodol. Roedd Lloyd George ym mhob Steddfod Genedlaethol. Fe oedd yr arwr mawr pob dydd Iau ar brynhawn y cadeirio. Ac mae'n debyg fod Gwenallt wedi dweud pe bai Lloyd George y diwrnod hwnnw yn dod i siglo i law pe bai e wedi ennill y gader, y bydde fe Gwenallt yn rhoi i law chwith iddo fe. Dwi ddim yn gwybod aw nath dawn ni ddim yno. Ond o'i nabod ymhen blynyddoedd yn ddiweddarach, fydden ni'n syni dim. Mi ddoth nôl i'w hen goleg yn Aberystwyth yn y flwyddyn 1927, yn ddarlithydd yn adran y Gymraeg, gyda'r enwog T.H. Parry Williams. Ac yno y bu tan iddo fe ymddeol yn y flwyddyn 1966. Yn gymeriad a dawodd i ôl ar genedlaethau o fyfyrwyr. Ac fe bu farw ar y 3 ar 20 o Ragfyr 1968. Dyna'n foel fel petai yw hanes i fywyd Ond mae fywyd wrth gwrs yn llawn cynnwrf. Cwm Tawe, y cwm diwydiannol Cymraeg hwnnw pryd hynny, a foldiodd bersonoliaeth Gwenallt, bod gwreiddie'r teulu yn Sir Gar, yn y Sir Gar wledig yr oedd e'n dotio ati hi. Ond Cwm Tawe gyda'i holl gynnwrf a wnaeth Gwenallt y math o ddyn a'r y math o fardd oedd e. Mi roedd e'n bersonoliaeth heriol, un bach byr o gorff, ond yn llawn angerdd, mor llawn a wy. Ac yng Nghwm Tawe, y dysgodd e'n gynnar iawn gasau anghyfiawnder. Ym Mhontardawe yn y gwaith dir enghraifft, y bu farw ei dad, marwolaeth erchyll iawn pan losgwyd e'n golsyn yn y gwaith yno. Digwyddiad a dawodd graith ar Gwenallt hyd at I ddiwedd. Ac yng Nghwm Tawe, y dysgodd lynu wrth egwyddorion a gwerthoedd, a fi oedd yn gefn iddo fe ar hyd I oes. Roedd e'n sosialydd, roedd e'n genedlaetholwr brwd. Ac am yr rhan orau o'i oes, mi roedd e'n Gristion, cadarn I ffydd. A does dim dechrau deall Gwenallt a'i farddoniaeth, a'i lenyddiaeth yn nofelau ac yn ferniadaeth lenyddol, heb gofio hynny amdano fe. A mae'n debyg o safbwynt I Gristnogaeth a'i olwg y byd, mae'r peth pwysica yn hanes Gwenallt oedd dod wyneb yn wyneb a phechod dyn. Nid jyst rhai dynion, rhai pobl, ond y ddynoliaeth. A gyda hynny wrth gwrs y gred yn gwreiddio ynddo fe nad o'na ddim gobeith i'r byd hwn heb i'r ddynoliaeth dderbyn y Crist yn waredwr. Ac mae gerddi fe droion a thro yn dod nôl at yr argyhoeddiad hwnnw. Gŵr oedd Gwenallt, doedd dim ots beth oedd natur I ddiddordeb
Mi ysteddes i wrth i ymyl mewn gemau soccer a gemau rygbi hefyd, a fi oedd na ddim dyn llai niwtral erioed. Roedd rhaid iddo fe gymryd ochr bob amser. Ac un felly yw'r gŵr a luniodd y cerddi cofiadwy, y nofelau a'r ferniadaeth. Gŵr a oedd yn credu mai gyfrifoldeb oedd cymryd bywyd o ddifri.